Alors bonsoir à tous. Ce soir, je vous présente le couteau Alox Woodman. C'est un Alox en deux pièces avec de couleur rouge avec la petite croix. Ils ont été fabriqués dans les années 80. Il n'a pas d'anneau par contre et c'est une lame. Il est en 4 lignes au niveau des marquages et vous avez une scie. Attendez, je vais refermer la lame. Ça sera plus simple. Une scie de ce côté-là. Et la lame. Voilà. Et après, j'ai deux couteaux suisses de l'armée néerlandaise, des KL. Là, c'est un KL 89 et un KL 90. Et alors, c'est un pionnier hein, avec le poinçon ici, le poinçon et comme sur tous les pionniers, le décapsuleur et l'ouvre-boîte. Il y a un anneau et la croix. Bon, bah bonne soirée à vous.